alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allah taalar beci beci cúkuriya ar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor uore durud foronor baade. Añí onorar bái Nuruddin Al Arkani. Keén asó añárar ador Rohingya bái boin ókkol? Acá gorí onora beggún bála asó. Añár boyos óilde 20 bosór. 20 bosór boyos óilde hísabe nize kessú buzíbar kafi thaim óiye. Etólla bóli añár nizor buzor bútottu onoráre ekkán aijja mesej dito mone hoór. Ze zagagánor mazé aññí tiyar onorálla hotá hoóir, yián óilde Kutufalong kemfor ekkán hoborstán. E hoborstán yián tiyar onoráre añáttu hotá hoónor moksód óilde ki bóli hoilé, aññí gulamiyotor uore duniyair mazé aiccí, aññí zeéñtte duniyait aiccí, éñtte añára Bormar gulam. Ar e hoborstán yiánor mazé onorá ze hoborgún dekór, manúic ín ze mori giyói, manúic ín gulamiyotor uore mori giyói, ítara azadi no deké, ítarattú beci azba accíl azadi faibolla, kintu ítara azadi no deké, gulamiyotor uore óiyore duniyait gulamiyotor uore mori giyói. Ehón aññí onoráttu ekkán sual goittó sair, añára beggúnottú ki gulamiyotor uore mori zagói foribó, náki añáráttu azadi lowa foribó? Añáráttu ki azzú lager né azadir uore moribólla, azadi loi moribólla? Aññí ekkán onoráre hotá hoitó sair, añára gulamir mazé duniyair mazé aiccí, gulamir duniyaittú mori zagói foribó añáráttu. Zodi añáráttu azadi faiyóre duniyaittú moitto mone hoódde óile añáráttu ki gorá foribó aziya? Endilla gorí ki boita foribó? Hoddin óite óite aziya añár boyos 20 bosór ói giyé, uggúa manúic 60 bosór no basé. Ar dui ek bosór baade aññí mori zaiyum bái gulamir uore. Beggún ki endilla gorí mori zaibói? Duniyar historir mazé ki Rohingyar azadir babote honó fistá leká no zaibó? Aziya onoráttu aññí fusár goríbolla sair, añáráttu azadi zodi faito mone hoódde óile ki gorá foribó? Ki añáráttu bidecót zai zaiyóre thiañ hamai hamai dhoóñr manúic boni boniyóre dhoóñr dhoóñr sit dohól gorí endilla gorí boi táka foribó? Náki kemfor bútore norom asé de ínor hók mari mari hái hái táka foribó? Náki Bormát tákiyóre WA códori gorí gorí boi táka foribó? Na, aññí kessú no buzír. Aññí onoráttu maf sair, onoráre añáttu yián hoitó mone hoódde ki bóli hoilé, aññí uggúa cóñço manúic. Onorá añáttu ar dhoóñr dhoóñr maincé bídiyo gán saít faro. Onorá zodi beyadobi mone goródde óile aññí onoráttu maf sai. Aññí onoráre bana yián hoibólla saidde, añáráttu ki gorá foribó aziya? Hoddúr endilla ekkán hotá hoó. Beggúnottú lorai gorá no foré, kessúye lorai goríbo ar kessúye decór bútore tákibo. Añár hotá óilde yián no. Lorai beggúnottú gorá foribó. Beggúnottú lorait za foribó, lorait zai baade héntu ziín basi aiyé íin decór mazé táibo de. Hodún decót táibo ar hodún lorai goríbo endilla honó hotá nái. Onoráttu ekkán sual aít fare, aññí ki? Aññí kessú no, aññí honó gurufór mazé cámil nái. Honíkka mazé aññí nái, aññí uggúa am manúic. Fonná foittám etodin. Korona báiras ehón bondó. Fonná fori no fari, kemfor bútore boi táikki. Aziya añáttu ekkán Rohingya zaittu sual zainto mone hoór hísabe aziya zagagánor mazé onorár hañsé ekkán mesej fathaibolla sair, ar onoráttu ekkán sual zanibolla sair. Ehón añáráttu ki gorón sa? Añár buz mozin, Allaye añáre zettarán foraiyé ettarán mozin aññí za dekkí, lorai beggúnottú gorá foribó, mukabela beggúnottú gorí, mukabela beggúnottú za foribó, mukabela goríbar cókti beggúnottú táka foribó. Mukabela goríbar cókti beggúnottú zodi no tákile, tuáñrttú geranti ki asé honódin tuñí mukabelar muúntu no foribá de yíanor? Hodúne mukabela goríbolla hodúnore daitto zimma di félaibá, ar hodúne boi tákodde óile, honó thaim zodi onor muúntu mukabela fori gilé one keén goríba? Mori zon goi baade honó surot asé? Honó surot nái. Etólla bóli hoóidde Rohingya zati bái boin ókkol, fottíggua Rohingya zatire hoóidde añár dhoóñr gunor óite, cóñço gunor óite. Aññí ziyán buzír yían óilde beggúnottú lorai goríbar cókti táka foribó. Sáhaba keramor zobanar mazé onorá tarik fori sailé buzí faribá, onorá añáttu beci zana dóit fare. Fottí ekzonottú añárar eçe zeénlla gura táite fuain motto hoddí feçá, héndilla gura táite fuaindóre trenin cíkaito. Fottí ekzonottú nizor tolwar, nizor gura, nizor turi táito. Fottí ekzone trenin no loito. Añárar Rohingyattú yían nái aziya. Etólla bóli añárar lorai ki, mukabela ki, azadi ki, yían no siní. Etólla bóli hoóidde Rohingya zati bái boin ókkol, aññí ziyán buzír, añára yá zeénlla hálotor mazé así, eénlla hálotor mazé añára táki giyói dé óile añárar ar honó surot nái. Azadir mazé, azadi sára gulamiyotor mazé añára duniyair mazé accílam. Eçé koborostánor mazé zedún manúic onorá mori giyói dé zekór. Onorá eçé zedún koborostánor mazé, zedún eçé koborostánor mazé manúic mori giyói dé onorá dekór, ítarar dóil azadi sára mori zagói foribó añárattú. Onorá ki yián soón né? Añár torfóttu onorá mesej óilde, añára endilla endilla gorí boi tákile honó surot no haçibó. Añára beggúnottún lorai goríbar cókti táka foribó. Añára beggúnottú mukabela zaibar endilla ebiliti táka foribó. Añára beggúnottú fottí ekkán thaimor mazé lorait zaibolla toiyar táka foribó. Añára yián, añárar dec no, añára eçé boi táki, onorá eçé fúnot dóit fare, jolsa gorér. Mosjid bainde, modorasa bainde, moloi ókkole, moloi ókkole, moloi ókkole ham loi fori táikke, modorasa gorér ítara, ar hodún jolsa gorér onora fúnor. Bormar mazé ítara zin goittó, maik uggúa loiyóre hái hái goittó, ar hodún thiañ dito, eçé ín gorér, mastor ókkole mastor ham gorér, private forar kessú, kessú eke sori gorér, NGO sori gorér, eilla hálotor mazé zargói. Zetará gór goittó ítara eçé DRC ham fai, DRC ham gorí gorí mori zargói. Ham hone gorér? Ar onora yián hoó, sóile zetará ham gorér de manúic asé, hodúne ham gorér. Zemon añárar alhamdulillah, añárar ARSA party asé, añárar Alekine ham gorér. Decór mazé asé ham gorér, Abu Ammar Jununi sáb, íbare Allaye hayat daraz gorouk. Decór mazé ham gorér. Bana ítara lagai di boi tákile háribo niki? Arkan dec, Arkan decór zodi cúdu Abu Ammar Jununittú lager de na niki añára beggúnottú lager? Zodi añára beggúnottú lager de óile, eçé koborstanor mazé zedún manúic azadi no faiyóre mori giyé, ítara dur gorí añárattú mone hoó de óile añára eilla gorí boi tái fariyum. Zodi añárattú azadir arzu asé de óile, azadi lager de óile, ham bana Abu Ammar Jununire lagai di boi tákile no óibo. Añára beggúnottú ham gorá foribó. Añára beggúnottú loráir samana táka foribó. Añára beggúnottú loráir cíka foribó. Kemfor bútore training dile baáre ká zanito. Zanar de na añárar komzuri. Etolla ze zeén gorí fare eén gorí, forizono sur gorí faile sur gorí. Añárattú añárar ham gorí lowa foribó. Honikka zodi onora waz sára gele, onora sur gorí bát háibar cúzuk faile bát no háiban? Háiba. Tó onore sorkare honikka training dito no der. Onottú yián bátottú aró zoruri. Tó one sur gorí ena cíki no loiba, no ká lor, ze fa hát honíkkare sual goille mottor hoóde keéngori goríba lagai de. Lagai no de fán gorí tuñí goró. Honíkka zodi tuáñre bát háile lagai dile tuáñre mari félaibo hoile, honó cúzuk faile tuñí sur gorí bát no háiba, náki yá lagai dile hoi bát no háiba, óite ba waz ókkol. Etolla hoóidde endilla no. Añára beggúnottú ham gorá foribó. Honó ekkán ekzonore lagai di boi tákile no óibo. Koborstanor mazé eçé mori giyé de endilla azadi sára añárattú moitto mone hoódde óile, endilla gorí boi tákiyum. Ar zodi añárattú azadi faiyóre, cóhidor giya loiyóre, azadir koboror mazé, azadir nizor meçir mazé zodi, yián añárar meçi no, añárar meçi no, eçé rakí de zaile goi, honódin añára eçé aái no faille, ziyanot goríbolla cúzuk no faiyum. Añárar zagar mazé zodi añárattú moitto mone hoódde óile, añárar zagare añárar bukot loiyóre, añárar zagar zobinor mazé zodi hobor faito mone hoódde óile, ó bazi ókkol bodoli zogói. We have to change. Añárattú bodoli zagói foribó hámaka. Allah añárar Rohingya zati bái en beggúnore buzíbolla toufik ata gorouk. Amin summa amin. Yar baade onora zodi añáttu honó beyadobi fai de óile añáre maf gorí diba. Añí onoráttu théngot dóri maf sair. Añár hotágunottú beyadobi no loiba. Ar añár e video gán fottí Rohingya zatir hañsé share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu.